Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, ADB, foin lalais hala'o renovasaun ba eskritóriu ne'ebé lokaliza iha Farol Dili, no iha tersa ne'e hetan ona inaugurasaun husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, akompaña husi Diretór Jerál ADB nian ba Sudeste Aziátiku, Nian Zhanzhan. Prezidente Repúblika José Ramos Horta afirma, Banku Dezenvolvimentu Aziátiku durante iha Timor-Leste apoia ona dezenvolvimentu infraestrutura iha rai-laran, nune'e mós fasilita empréstimu ho pursentu ne'ebé natoon ba governu hodi hala'o dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Ha'u kontente ho ADB nia servisu iha Timor-Leste. ADB banku ida. Sira la'ós instituisaun NGO ka instituisaun solidariedade, ne'e banku. Maibé banku ida ho matenek i ho kakutak, ho fuan, ho kometimentu. Dala barak buat sira halo ne'e liuhusi grant, infraestruturas. Balun empréstimu ba governu. Maibé empréstimu ba governu ne'e, funan ne'e kmaan loos. La'ós hanesan banku sira seluk, banku komersiál ne'e. I obras ne'ebé sira halo, sempre kualidade. Dezde uluk kedas agora, buat ne'ebé ADB mak kaer, sai kualidade. Estrada, ponte, ne'e duni ha'u kontente tebes ho ADB nia servisu. I sira mós kontente, sira hatete rezultadu di'ak iha Timor, sira kontinua. Foin daudaun, sira-nia board mai, prezidente, agora ida-ne'e mai. Portantu, sira sei kontinua apoiu. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál ADB ba Sudeste Aziátiku, Nian Zhanzhan, afirma, ho edifísiu ne'ebé halo renovasaun sai hanesan marku importante ida hodi hatudu kompromisu boot husi ADB hodi apoiu kontinuadu ba kresimentu ekonómiku no dezenvolvimentu fíziku iha Timor-Leste. ADB has been working with Timor-Leste since its independence, supporting investments in infrastructure, education, health, and private sector development. Our mission here has always been to help build the foundations for sustainable growth, resilience, and prosperity. With this renovated resident mission, we are better equipped to continue that work and to continue to serve as a strong partner to the government and the people of Timor-Leste. As we look ahead, we remain committed to working closely with the government and the partners to improve project performance, strengthen the project pipeline, and ensure that every initiative contributes meaningfully to the lives of Timorese people. Inaugurasaun ba edifísiu ne'e hola parte mós ho prezensa husi membru governu, korpu diplomátiku no parseiru dezenvolvimentu sira seluk.